Allincha mozos kachunkupichu chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Los Kjarkas nisqata, imarayku kay suscriptora Eneli Pérez nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runasmanta, chayta uyarikusun, qhawarikusun. Chantapis mañariyman kay llaqtamasista kay suyu Boliviamanta, qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runasmanta, takiymanta, chayman hina chay yachay pichus chimparimunqa kay kanalman, pichus qhawarinqa kay videota, chay yachayta ñawriytawan hap'ikunqanku. Kunan parlarisaq Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a los Kjarkas a petición de la suscriptora Eneli Pérez. Por ella vamos a ver una de sus canciones de los Kjarkas. También pedir a mis hermanos bolivianos que comenten, que manden mensajes, información para aquella gente que coincida con este vídeo tengan una información de los Kjarkas para que conozcan un poquito más de este grupo icónico de Bolivia. La canción que vamos a ver es Imilitay, en español, Mi Niña. Es importante decirles que esta canción que vamos a ver está traducida, pero también tengan en cuenta que el quechua tiene variantes y la traducción puede variar. Pero lo importante es disfrutar. Cualquier cosa o vea que para mí sea diferente voy a comentar. Pero ya saben, ¿no? Aquí estamos para decir lo que pensamos, lo que sentimos y emocionarnos con la canción. Empecemos. Noqa nini llaqtamasis kay qankuna uyarinkichis kay takiyta karisan kay Castilla qallupi, Castilla rimaypi nisunchisman, Chaypi hina, qhichwapipis takirinqanku. Chayman hina qankuna uyariychis sumaqta takiyta, chayman hinataq qillqamuychis. Kunan qallarina qhawayta. Los Kjarkas, Imillitay. Compositor Ulises Hermosa. Ahí tantos jóvenes. Gastón, Edwin, Gonzalo, Ulises, Elmer y Edwin. Dijiste que me querías, pero no es verdad. Siempre jugaste conmigo y aún te supe amar. Vivo pensando olvidarte y no lo consigo. Tus recuerdos son espinas que hieren mi alma. Muyuspa, muyuspa, imillitay, qoriq'enti hina. Muyuspa, muyuspa, imillitay, saqerpariwanki. Imillitay. Saqerpariwankipuni. Imillitay. Saqerpariwankipuni. Una canción muy preciosa, pegadiza, alegre en ritmo de tinku. Si se dan cuenta, el charango es, bueno, el gualaychito, como se dice, o el ch'aqwaku, como se dice en quechua, pues es típico de Norte Potosí. Guau, cuando tocan es cuando los tinkus empiezan a pelear o a zapatear. Al mismo tiempo decir que ahí ven a Gonzalo, a Ulises, a Edwin, a Gastón y Elmer, cómo tocaban autóctonamente, se puede decir, la música folclórica boliviana. Hoy en día, con más instrumentos, más mezcla de instrumentos y todo, ¡guau! Es otro ritmo también. Pero apreciar esto, sus inicios, es lo que a mí me gusta. Espero que ustedes aprecien más que todo también la traducción, ¿no? Noqa nini llaqtamasis kay taki karisan kay ritmo tinkupi. Imaynatachus kay Norte Potosí llaqtapi. Imaynatachus charan ch'ajwakuta nisimi, ch'ajwaku waqarichinku, chayman hina maqanakunku, chayman hina tusurinku, tinku. Chayman hinataj noqa nini imaynatachus kay takiy munakuymanta, ichapis kay arawidor Ulises Hermosa qhelqarerqa imaynatachus kawsakorqa, imaynatachus munarqa uj warmita, ichapis mana, ichapis chay pichus takiy runasmanta kay Gastón o Elmer o Edwin, ichapis paykuna hina munakorqanku, chayman hinataj kay takiy qhelqarerqa. Chayman hinataj noqanchis uyarikunchis, chayman hinataj kusirikunchis, chayman hinataj nin k'ori gente hina muyurispa ripunki. Imarayku wakinkuna warmis ch'ajwaranku qharinkuwan, chayman hina mana qanwan kayman munanichu, noqa ripusaj saqerpasqayki qhencha runa nispa muyurispa ripunku, imaynatachus phuskata hinata k'aytuwan hilarinkichis qankuna kikinta muyuchinkichis kikinta, Chayta niy munani, qankuna ima niy munankichischus qhelqarimuychis, kunan qallarina qhawayta. Dijiste que me querías, pero no es verdad. Siempre jugaste conmigo y aún te supe amar. Vivo pensando olvidarte y no lo consigo. Tus recuerdos son espinas que hieren mi alma. Muyuspa, muyuspa, imillitay, q'orik'enti hina. Muyuspa, muyuspa, imillitay, saqerpariwanki. Imillitay. Saqerpariwankipuni. Imillitay. Saqerpariwankipuni. ¿Cuántos de ustedes han sabido amar y no han sido correspondidos? ¿A cuántos de ustedes les han dejado como el q'orik'enti, que se ha ido dando vueltas, dando vueltas? Es doloroso, ¿no? Es una canción alegre, pero como siempre los artistas lo ponen el ritmo para que nosotros nos pongamos alegres, pero en el fondo es triste. El amor es gratis. Conservarlo es lo que cuesta. Ya quisiera yo tener una varita para que el amor sea, ¿cómo les puedo decir?, duradero y perdure en los corazones de aquellas personas que aman de verdad y para que sean correspondidas más que todo, ¿no? No lo sé. Yo con mis ideas y mis pensamientos, utopía total, ¿no? Noqa nini llaqtamas, qankuna ichapis hinata munakunkichis chhikata uj warmita uj qharita, chayman hinata uj warmiqa uj qhari q'orik'anti hina muyurispa muyurispa ripunku. Ancha llaki. Noqa nini ichapis kanman k'aspi hina uj varita, k'aspi hina chaywan mañariyman munakuy qhipakunankupaq sunqunkupi tukuy runaspata. Imaynatachus munakunku qhipakunankupaq sumaq munay kananpaq, amaña ch'ajwanankupaq, cosachá kanman. Ichapis noqa t'ukusqay qhasilla ama yachanichu, ichapis mana, chayman hina qankuna t'ukumuychis, qhalqarimuychis, ama qhipakuychischu. Kay qhawarikushanchis kay k'acha kharkas nisqata. Kunan tukuchina qhawayta. Hemos visto la canción Imillitay, mi niña. ¿Cuántos de ustedes hombres tienen sus niñas? Conserven, ámenlas, cuídenlas. Las mujeres no son complicadas. Las mujeres simplemente su vida ya es complicada. El ser mujer es muy complicado. Entenderlas es complicado y difícil también. Pero si ustedes aman, platiquen, averigüen sus sueños, sus deseos, y al mismo tiempo ustedes digan qué desean, qué sueñan. Es comunicación. Espero que no tengan espinas ustedes en los corazones como en la canción, porque eso, ¡guau!, es doloroso. Como siempre voy a dejar el link del canal donde estamos viendo para que ustedes vayan a visitar ese canal. Y depende de ustedes si quieren suscribirse, ya ustedes ya saben. Yo comparto. Si fuese el canal de los Carcas, ya les pido, vayan a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales. Hasta la lengua ya se me traba, siempre se me traba, ¿no? Noqa nini llaqtamasis kay qhawarikunchis kay taki imillitay nispa. Qankuna runamasis maychika warmistach ninkichis imillitay nispa. Ujlla ninaykichis tiyan. Ujta munakuspaqa tapurikunaykichis tiyan, parlarikunaykichis tiyan, imatachus munan ima. Tukuy imata, imarayku. Ancha llaki kawsaynin warmikta. Mana huch'uymanta pachachu qhasichu. Llakillapipuni imarayku wajina sapa kuti wajina ukhunpis wajinaman tukun, wawasniyuq katin wajinaman tukun. Ancha llaki. Chayrayku qankuna munakunkichis chay uj imillitata munakunaykichis tiyan sumaq sunquykichiswan. Tapurikuychis imatachus munan, chayman hina qankunapis imatachus munankichis chayman hina niychis, chayman hina sumaq kawsay kanqa. Chayman hina nillanitaq saqesaq kay link kay canalmanta maypichus qhawarishanchis kay video qankuna rinaykichispaq. Qankunaman suscribikuy munaykichis chay canalpi. Ichapis kanman canalnin kharkaspa niykichismanña. Munani qomuychis, qhelqarimuychis, suscribikamuychis, chaskita hina apachichis tukuy laya redes sociales niykichis. Chayta niykichisman imaynatachus qhawasanchis kay takikunas chay ruwanaykichis tiyan, yanapanapaq. Kay kamalla kachun llaqtamasis allin pachi, video.